Sebuah video memperlihatkan aksi seorang ibu dalam menyelamatkan gerobak dagangannya. Video ini dibagikan oleh akun Instagram @kabarnegeri pada Minggu 10 April 2022. Tampak dalam video di jalanan, di kawasan tersebut terjadi hujan deras dan angin kencang. Namun sebuah pemandangan yang pilu terlihat dari video tersebut. Terlihat seorang ibu berusaha menyelamatkan gerobak dagangannya dari terpaan angin yang sangat kencang. Dengan segenap tenaga, ibu tersebut memegang gerobaknya supaya tidak terbawa angin. Setelah video aksi ibu selamatkan gerobak dari terjangan angin kencang tayang, ramai menuai komentar dari warganet.